Cerita bergambar berjudul Burung Besar Baik Hati. Di sebuah hutan yang damai, hiduplah seekor burung besar bernama Bubu. Ia punya bulu warna-warni yang indah dan suara lembut yang menenangkan. Bubu sangat ramah. Setiap pagi, ia menyapa hewan-hewan kecil sambil terbang indah dan menyanyikan lagu ceria. Suatu hari, seekor anak tupai terjebak di pohon tinggi dan tidak bisa turun. Ia menangis ketakutan. Bubu segera datang. Dengan sayap besarnya, ia terbang ke atas dan menolong anak tupai turun dengan hati-hati. Semua hewan bersorak senang. Mereka berterima kasih kepada Bubu karena selalu membantu dengan hati yang tulus. Sejak saat itu, Bubu dikenal sebagai sahabat sejati di hutan. Ia mengajarkan bahwa kebaikan akan selalu membawa kebahagiaan. Pesan moral dari cerita ini adalah berbuat baik kepada sesama, sekecil apapun, bisa membawa kebahagiaan besar. Kebaikan selalu kembali kepada hati yang tulus.